Hello mga idol. Hello mga idol. Mayong adlaw kaniyo tanan diya mga idol. Diya na may diri og Palawan. Padulong na may diri sa South China Sea. Ugbot. Ra idol, paspas ya idol. Now nagubot na yung usang kawil idol kay giatsi daw ni idol. Batay idol. Tura idol. Tura idol. Laki-laki idol. Thank you. Lord. Ang grasya. Oh, salamat Lord nga tagaan mi og grasya Lord. Ay tagaan mi og blessing hinaot laman Lord nga dahan pang swerte nga gihatag namo nimo Lord. Dira. Pasensyahin na mga idol ha kay kaning among idalagat idol sirang balik-balik idol kay mura na among sulot sige idol. Mamaori po na among sulot idol nga ang Mike na atas opisina ani idol kay sige tag ang amo ang video idol mura ra sing balik-balik kay mura man among sanina. sige tag kuan aning wala tay asawa diri mo laba og sanina. Pag dalagat ra dito nay. Ato ra may mo pagwapo og inig-uli. Tagaan na blessing sa Jehova mga idol. Ikaapat na ni namo ron idol ang adlaw idol. Dali lang yung kilaw ng mata na ni. Gikilaw na pud idol oh. Gikilaw na pud idol. Wa na gipusok na ng mata idol oh. Gihilukan og kilawon. Usa man ni? Bar ikuha. La. Oh, hala. Kilaw. Gitangag di ay. Oh, katon taga probinsya diya nga nagapuyo diri sa mga city. Pauli na mo probinsya mga idol kay lami diri sa probinsya kay sige ra tag kilaw. Uli mo probinsya. Nya kami idol, wala probinsya ni amo kay bisag asa ra nay paingon. Nagtourist ra may diri sa laod idol. Turista. Dira idol, mare ikaon no. Mare. Kao kaga hasta ribon. Wala klarong lugar ni mo idol, bisag asa ra nay paingon. No, gapadulong na may diri sa South China Sea mga idol, na namis laod Palawan mga idol. No, idol oh, wala na islang makita idol oh. Oh, wala na islang makita, puro na langit idol. Puro na langit. Wala na islang makita idol. Salamat Lord sa itong grasya. Kilaw ng mata. Da idol. Ako isulod des budiga idol. Wala, iso dias mo digari idol oh. Do. Dira idol amo ko do. Upat ka buok. Upat kabuk na yang kuha day idol adaw idol. Dahil pagbiblessing ani sa Ginoo ron idol. Ako ibutan des budiga na upat na ka buok. Upat ay kabuk na idol. Buntag pa na ra, buntag pa ra. Buntag pa idol. Ya, alas 7 buntag. Alas City pa doy, taga mi grasya ni Jehova idol. Hinaot naman nga dahan pang swerte mabot na mo sa among kinabuhi idol nga. Tagaan mi grasya idol kay masama naman sa panagat imong swerte idol. Ang kabahig mga kuan idol wala man. Panagat ra mo idol. Bye idol, wa pag taon may nagamin nyo idol. Kay kiskilahon manyabas. Agwanta go tag sinima na laod na binulan. Nga litaw pa may idol.